lifestyle in Malaysia, I think it's relaxed and nice. It's very beautiful to be in such a progressive country in terms of technologies and all the facilities that we get here. In Malaysia, it's very easy to access to halal food, places to pray in the universities, and also mosques are very close. 99% of Muslims, they fast here. So in my second year in Malaysia, I started fasting. It made me more closer to my religion as well. Gen 98,7 FM, generasi suara musik Indonesia. Sobat Gen, masih ada Patra dan Leo di sini. Lu dulu pernah hampir mau kuliah di Malaysia ya, Pat? Hampir ngambil jurusan apa? Jurusan ini, bukan kayak DKV, desain komunikasi gitu. Kalau gue jadi ke Malaysia, udah temenan sama ini Dipa Barus gue dari zaman kuliah. Kan Dipa Barus kuliah di sana. Iya kan, kampus yang sama Dipa Barus tuh. Bener. Cuman tidak jadi karena waktu itu gue udah keterima kerja siaran. Jadi gue milih mau lanjut kuliah di Malaysia atau kuliah di sini sambil siaran. Jadi gue milih sini sambil siaran. Hampir gue ke Malaysia. Udah ngelihat kampusnya gue di Malaysia. Cakep. Yoi. Emang kampus di Malaysia tuh keren-keren ya, Sobat Gen. Dan di masa pandemi ini bukan jadi alasan buat kita tuh jadi males-malesan belajar. Betul. Apalagi buat kita yang pengen lanjutin sekolah lagi ke luar negeri untuk tingkat yang lebih tinggi. Nah, sebaiknya lu pilih Malaysia. Yos, betul. Kita pengen ngobrol-ngobrol nih, Sobat Gen. Betul. Ya, itu Upin Ipin. Kita mau ngobrol-ngobrol nih sama Education Malaysia Global Service, lembaga yang bertugas memproses visa pelajar-pelajar internasional. Betul, bersama kita sudah ada Bapak Razlan Jalaluddin selaku CEO Education Malaysia Global Service. Assalamualaikum Pak Razlan. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih Leo dan juga Patra. Ya Pak. Sehat nih Pak Razlan di Malaysia ya Pak? Alhamdulillah sehat. Sehat ya. Ini sebagai orang yang hampir kuliah di Malaysia nih Pak, saya mau nanya sekarang itu tapi udah hampir 10 tahun yang lalu sih. Kalau sekarang ini bagaimana nih Pak Razlan peranan Education Malaysia Global Services nih Pak? Oke, terima kasih Patra dan Leo sekali lagi kepada semua Sobat Gen, generasi suara muzik Indonesia. Saya secara pribadi saya suka sangat muzik-muzik dari Indonesia ni, sangat bagus, sangat saya minati. Terima kasih atas jemputan ini. Jadi Education Malaysia Global Services ini atau nama singkatnya EMGS, kami ini berperanan untuk memperkenalkan universiti-universiti yang ada di seluruh Malaysia kepada seluruh dunia. Itu yang pertama. Yang kedua, kami juga yang mengelola ataupun yang membantu pelajar-pelajar daripada seluruh dunia untuk memohon mendapatkan visa untuk menyambung pelajaran mereka di Malaysia. Itulah dua tanggungjawab besar daripada Education Malaysia Global Services. Kan setahu saya banyak nih kawan-kawan saya juga yang kuliah di Malaysia. Cuman per hari ini ada berapa nih Pak jumlah pelajar Indonesia yang ada di Malaysia nih Pak? Oh ramai, Alhamdulillah. Kalau ikutkan sehingga suku tahun pertama tahun ini, kurang lebih ada 10,000 orang pelajar Indonesia yang menyambung pengajian mereka di Malaysia. Luar biasa. S1 sampai S3 itu semuanya, Pak? Ya, daripada diploma, degree, master, PhD, S1 sampai S3 semua ada. Alhamdulillah. Kelebihannya apa ya, Pak? Pendidikan tinggi di Malaysia untuk kita-kita nih. Untuk pelajar Indonesia. Okey, yang pertamanya seperti yang kita sedia maklum, kita ini tetangga kan? Kita ni berjiran di sebelah lautan sahaja. Jadi budaya dan lokasi Malaysia ini sangat dekat dengan Indonesia. Pernah saya beritahu satu rakan daripada Indonesia yang nak sambung pelajaran di Malaysia, saya kata kalau nak belajar di Malaysia boleh balik hari, pergi pagi balik petang. Hampir setiap hari ada flight Malaysia-Indonesia ketika sebelum pandemik. Itu yang pertama. Yang kedua, kualiti. Kualiti universiti di Malaysia ini sudah berada di ranking, ada yang duduknya di ranking 100 terbaik di dunia. Contohnya University Malaya. Jadi kualiti, ranking, lokasi, budaya Malaysia ini sangat sesuai untuk pelajar-pelajar Indonesia untuk menyambung pengajian mereka di Malaysia. Yang ketiganya English. Bahasa Inggeris ni ditutur hampir di seluruh negara. Hampir semua orang boleh berbicara dalam bahasa Inggeris. Karena memang bahasa sehari-hari juga ya Pak, bahasa Inggris ya di sana ya. Ya kurang-kurang hello. Iya, betul sekali.
Lucu nih Pak. Lucu Pak Fazlan. Pak Razlan lucu nih. sekali nih. Oke, Pak Razlan, abis ini kita mau tanya-tanya lebih jelasnya lagi, lebih lengkapnya lagi. Apalagi sekarang kondisi kan sedang pandemi nih. Bagaimana memilih kampus di Malaysia dalam kondisi pandemi seperti ini. Nah, Abis ini kita bakal baik lagi ya Pak Razlan. Jangan kemana-mana, tetap di Gen FM. The lifestyle in Malaysia, I think it's relaxed and nice. It's very useful to be in such a progressive country in terms of technologies and all the facilities that we get here. In Malaysia, it's very easy to access to halal food, places to pray in the universities, and also mosques are very close. 99% of Muslims, they fast here. So in my second year in Malaysia, I started fasting. It made me more closer to my religion as well. Gen 98,7 FM masih ditemenin DJ Sore barengan Patra Leo. Jadi di sini kita sudah bersama Pak Razlan Jalaluddin selaku CEO Education Malaysia Global Service. Pak Razlan, saya karena ngobrol dengan Pak Razlan saya jadi flashback nih memori hampir 10 tahun yang lalu di mana saya hampir banget kuliah di Malaysia nih Pak. Masya Allah. Saya sudah ke kampusnya, universitasnya bagus sekali di sana. Cantik sekali, makanannya juga cocok Pak dengan lidah saya karena saya juga orang Sumatera, jadi masih ada kedekatan soal makanan lah, tidak masalah kayak di sana. Cuman masalahnya kan sekarang pandemi nih Pak. Nah, apakah Malaysia masih terima pelajar Indonesia di masa pandemi Pak? Dan kalau ngomongin jurusan, apa sih jurusan favorit pelajar Indonesia yang dipilih di sana nih Pak? Okey, berkenaan dengan kebenaran untuk masuk ke Malaysia, bermula daripada 1 Januari tahun ini, pihak kerajaan telah membenarkan semua pelajar daripada seluruh dunia untuk kembali ke Malaysia untuk menyambung pengajian, termasuk dari Indonesia. Walau bagaimanapun tidak seperti tidak seperti sebelum pandemik. Maksudnya sekarang kalau mau masuk Malaysia, pertama mesti ada kebenaran untuk masuk. Keduanya perlu melalui proses kuarantin 14 hari. Kemudian perlu membuat ujian. Jadi SOP, kita panggil di sini SOP. Di Indonesia dipanggil apa itu? Sama SOP juga. SOP ya. SOP-nya begitu sedikit ketat kalau berbanding sebelum pandemik. Itu demi kesihatan kita dan keselamatan kita ya. Jadi ya, untuk menjawab soalan sebentar tadi, ya masih lagi menerima semua pelajar-pelajar daripada seluruh dunia untuk belajar di Malaysia. Walaupun begitu, kebanyakan universiti-universiti masih memilih untuk secara atas talian dahulu, online. Maksudnya, walaupun sudah menjadi pelajar di Malaysia, tetapi untuk semester pertama ini, duduk dulu di negara masing-masing. Kalau di Jakarta, mungkin di Bandung, di Bogor, belajar di sana dahulu melalui online. Kemudian insya-Allah setelah keadaan kembali pulih, insya-Allah akan dibenarkan semula masuk ke Malaysia. Itu yang pertama, soalan yang pertama. Kedua, jurusan apa? Kebanyakan pelajar-pelajar Indonesia ini amat meminati ekonomi, komunikasi, media kreatif, animasi. Seperti Upin Ipin tadi kan disebut tadi kan. Jadi ini antara jurusan yang amat diminati oleh pelajar-pelajar dari Indonesia. Ya, bidang kreatif tadi seperti Patra ya, sepatutnya melanjutkan pengajian di Malaysia di Lim Kok Wing. Iaitu jurusan yang amat diminati dan ramai sekali pelajar Indonesia yang belajar dalam seni kreatif. Supaya lebih mengenal jurusan-jurusan atau program yang ada di Malaysia, ada website khusus kah Pak Razlan? Ya, ada. Alhamdulillah. Jadi kawan-kawan boleh melayari website Discover Education Malaysia. Discover, D-I-S-C-O-V-E-R. Discover Education Malaysia.gov.my. Jadi di portal ini semua universiti ada, okey, semua jurusan ada, dan yang paling penting universiti dan jurusan yang ada dalam website itu adalah yang telah diiktiraf oleh kerajaan. Jadi tak perlu khawatir sama ada ini diiktiraf atau tidak, ini betul atau tidak. Ia adalah 100% tulen. I see. Oke, ini katanya juga sebentar lagi dari Education Malaysia Global Service ada program Virtual Fair Study in Malaysia. Ini program apa nih Pak?
Jadi Patra dan Liu, semenjak pandemik tahun lepas kita tidak boleh lagi pergi ke luar negara. Saya tidak boleh ke Indonesia, sahabat-sahabat di Indonesia tidak boleh datang ke Malaysia. Jadi untuk kita perkenalkan education ataupun pelajaran pendidikan di Malaysia ini sudah terbatas dari sudut kita tidak boleh menyeberang lautan atau sempadan. Tetapi itu tidak membataskan kita. Kita bawa secara webinar ataupun secara atas talian ataupun online. Jadi ini adalah satu virtual edu fair yang terbesar yang EMGS atau Education Malaysia Global Services anjurkan. Ada 26 universiti terkemuka di seluruh Malaysia yang boleh rakan-rakan daripada Indonesia masuk dan dapat ketahui penawaran kuliah, pembiayaan pendidikan, dasar, prosedur, bagaimana nak masuk. Boleh bertanya direct langsung kepada wakil-wakil daripada universiti tersebut. Dia sama macam education fair. Kalau kita buat ada booth kan. Ini pun ada booth, ada apa panggil ada wakil-wakil daripada setiap universiti, kita langsung boleh tanya kepada dia. Jadi kalau pelajar itu, contoh Patra, berminat untuk mengetahui berkenaan Lim Kok Wing atau UKM atau langsung ke edu fair tersebut, bisa berjumpa dengan wakil universiti tersebut. Okey, itu tanggal 14 Agustus ya, Pak? 14 Ogos, betul. 14 Agustus berarti sekarang tanggal berapa sih? Hari ini ya? Sabtu ini berarti. Hari Sabtu ini ya? Ya, betul. Jam 3 sore sampai jam 7 malam. Betul ya? Oke. Betul, Pak. Habis ini kita ngobrolin lagi lebih detailnya soal EduFair, Sobat Gen, barengan Pak Razlan selaku CEO Education Malaysia Global Service. Jangan kemana-mana. The lifestyle in Malaysia, I think it's relaxed and nice. It's very useful to be in such a progressive country in terms of technologies and all the facilities that we get here. In Malaysia, it's very easy to access to halal food, places to pray in the universities, and also mosques are very close. 99% of Muslims, they fast here. So in my second year in Malaysia, I started fasting. It made me more closer to my religion as well. Gen 98,7 FM, Generasi Suara Musik Indonesia. Masih ada Patra dan Leo di sini, dan juga ada Pak Razlan dari Education Malaysia Global Service. Jadi mau kuliah di Malaysia gua. Betul. Udah kampusnya bagus, faktor keamanannya juga tinggi, Sobat Gen. Bahkan Kuala Lumpur sudah dinobatkan sebagai kota kedua paling ramah berdasarkan Global Peace Index tahun 2021, dan Malaysia adalah negara ke-23 paling aman di dunia. Ya, betul. Cakep nih kuliah di Malaysia nih. Kita terakhir tadi ngobrolin soal EduFair. Nah, EduFair boleh dijelaskan lebih lanjut, Pak Razlan? Ya, jadi seperti yang kita dah sebut sebentar tadi, EduFair ini akan berlangsung pada 14 hari bulan Ogos 2021, hari Sabtu ini, bermula jam 3 petang. Jadi semua pelajar-pelajar atau bakal mahasiswa yang mahu mengetahui dengan lebih lanjut jurusan apa yang terbaik, universiti apa yang terbaik, jadi bagaimana prosedurnya, bagaimana ada atau tidak beasiswanya, boleh datang ke EduFair ini untuk mendapat informasi yang lebih tepat, lebih jelas dan lebih mendalam berkenaan dengan apa yang perlu diketahui. Oke, ada link yang nanti mesti dikunjungi atau website-nya gitu, Pak Razlan untuk ini virtual? Nanti boleh ke IG kami, IG Education Malaysia ini, Education Malaysia Official. Jadi di IG itu akan ada linknya, ada pendaftarannya bagaimana, nanti kita akan hantar linknya. Jadi saya harap rakan-rakan, sahabat-sahabat di Indonesia, Sobat Gen, boleh follow kami di Instagram kami, Education Malaysia Official. Di situ ada segala informasi berkenaan dengan Education Malaysia Global Services, berkenaan dengan universiti-universiti, dan juga berkenaan dengan EduFair ini nanti. Siap. Pak Razlan, ada harapan dari Pak Razlan dan juga dari Education Malaysia untuk Sobat Gen di Indonesia nih, Pak? Ya, Sobat Gen, saya ucapkan pertama sekali lagi terima kasih yang sangat tinggi
Okey, di atas jemputan ini saya sangat menghargainya. Jadi harapan saya supaya hubungan Malaysia Indonesia ini sentiasa akrab, sentiasa mesra. Kita bukan hanya tetangga, kita sebenarnya adalah bersaudara. Jadi insya-Allah bakal-bakal mahasiswa yang akan datang ke Malaysia ini akan pulang semula ke Indonesia, berbakti semula kepada negara yang tercinta, Indonesia. Okey, dan dalam masa yang sama masih mengekalkan hubungan yang baik dengan Malaysia. Jadi harapan saya insya-Allah Malaysia, Indonesia, kita segera bangkit daripada COVID-19 dan cepat Patra Leo datang ke Malaysia. Dan saya juga akan ke Jakarta, Indonesia. InsyaAllah. Terima kasih. Siap. Terakhir dari Pak Razlan, boleh diingetin lagi buat Sobat Gen seputar program IMJS Virtual Fair-nya nih Pak Razlan. Ya, kepada semua Sobat Gen, dialu-alukan, dijemput. Ayo, datang ke Edu Fair yang akan berlangsung pada 14 hari bulan Ogos, 3 petang sehingga 7 petang. Untuk mengetahui lebih lanjut, follow kami di Instagram kami, Education Malaysia Official. Terima kasih. Oke, itu buat Sobat Gen ya yang kepikiran untuk kuliah atau melanjutkan kuliah, mau program bachelor, master atau PhD silakan. Lengkapnya hari Sabtu ini 14 Agustus. Follow dulu Instagramnya, info lengkapnya ada di situ tuh, Instagramnya di Education Malaysia Official. Seperti itu ya Pak Razlan ya? Betul. Oke. Ada lagi yang mau ditambahkan Pak Razlan, silakan. Ya, bersempena dengan bulan kemerdekaan kedua-dua negara pada bulan ini, Malaysia dan juga Indonesia, saya ucapkan selamat menyambut Hari Kemerdekaan kepada Indonesia, Dirgahayu Republik Indonesia. Terima kasih. Sekali lagi terima kasih Pak Razlan, mudah-mudahan pandemi cepat selesai, memang kita akhirnya bisa saling berkunjung lagi antar negara dan bisa holiday ya, dari Ya, yang betul. Malaysia ke Indonesia, begitu juga sebaliknya ya. Terima kasih banyak Patra dan Leo. Terima Sama-sama kasih. Pak Razlan, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jumpa lagi. Selamat sehat semua. Gen 98,7 FM.